vemos a Belén, re borracha, dormida, en la mesa de Hoover. Hola, Hola, hablamos. porque la mina estaba re en pedo y se re dormía en Hoover. Hola, a la voz. A la voz. Ay, no. No, tanto yo voy a... Ay, la florcita, como es. Listo, quedó para toda la vida Un flor de poronga, Mirá lo que viene allá, en forma de botella. ¿Quién viene? La botella.